jardines ya cerrados estaban juntos para la partida. Pero yo, sentada al borde de mi cama, prolongaba aquellos minutos de desgarramiento del hogar. Miraba fijamente la alfombra azul que cubría el suelo. El sol poniente entraba por los balcones abiertos y jugueteaba en la panza de cristal de un jarrón con ramas de abeto. En el verde pálido del jardín, un pájaro bordaba con su canto el silencio de la tarde. Yo no lo sabía entonces, ni lo sé ahora. Si había de volver jamás entre mis cosas amadas. Era aquella la casa de mis padres y de mis abuelos. Yo había nacido en ella, como ellos nacieron y murieron. Todos los ámbitos de sus estancias estaban llenos de su memoria, de su voluntad, de sus sentimientos, vivos en cada rincón, en cada libro, en cada rayo de luz de las ventanas. Y todo pasó entonces por mi mente, también obra de ellos, de los que se fueron, dejándonos aquí como aliento último de sus almas ausentes. Aquel todo tenía un hálito funeral, sutil y agudo, que despertó en mi ser, aún vivo para la lucha, todas las energías necesarias al momento. Pero una sensación de adiós enfriaba mi alma con presentimientos siniestros. Una criada cariñosa me miraba compadecida, sin comprender su alcance, pero atisbando la enorme tragedia de mi ánimo, y susurró con la dulce timidez de su piadoso mentir: señorita, volverá pronto. Yo le contesté muy queda, mirando cuanto me rodeaba: no lo sé, Laura. Todo esto se aleja de mí. Es como si ya no existiera, todo se acabó. Yo tuve el valor de no llorar. La tensión espantosa del peligro, que ya alcanzaba su máxima terribilidad, me sostenía con las defensas de tono heroico material. No así la bendita muchacha, modelo de humildes abnegaciones. Ella sí. Lloró por su carita abajo, como si entregásemos toda la vida presente, hasta entonces dulce y luminosa, a las ondas voraces de una mar negra y ululante que caminase hacia nosotras. Abajo, en el saloncito de la radio, mi hermano escuchaba las noticias de la hora con una ansiedad rayana en la desesperación. Él también presentía el adiós al hogar, pero al igual que yo, fingía un optimismo loco en su tragedia.